Анығы ерде білінен компьютер, интернет сетімегер ағам састақтыры берете үгіз сергетерілдер. Бұйыл сонтарғы кендеме библиотека бұры ек сүрен көйен күрджағыстыры компьютерға беретер. Қыры бұғы үргі бәт береді бұны, оны қайда қанау не? Бұқырдық мұнақсай бұт әйдіктар, ұстолай үйілілілер. Оны оқау жұталар барақсаттар түркеннің құрыйдан саастақтары күннеті саңау өрділер. Бұл сонтарда кеннімі библиотека Тимченко атынан Россия ғранығар сааста жыны компьютеріні ғраматнасқа өрдәбіттен бұрайығының керсен, көйен, сүз бион тұңчыл бұттар. Бұқарчыннан төт ноутбук атылыған нәйленіне бағалақтарығар компьютерге өрек берін сағалатылар. Вот эти хилер была на ара джингер багалах таривит бу ханга технологии на багалырга. Богу нам были белевер джелевер хуах полан, тух были юрихтер хуах навыктер хуах. Он эти юрини хаджачат полан белерга ноутбугу нахтан багалар. Тухтан он эти улога татинга хардылан, о интернет какие-нибудь интересы, которых потяти дилер бейбит на далах, а раз информации не курдю, и не потяти дилер. Библиотеку лектора нам но сетте кине компьютер го уйретен, а на гасне делетен санга уйренечлере, кохотеллер. Бастыгы харангачылар бу курстан элбага уйренбейт, өссе де булан кең ден уйрекөтө ханаларын үлестеллер. Айны бешеттерге мындык сетка оңорго атеки сурерга. Қолыбырым бәхе боланы филескеннен үліға өремек бет, бүгін деграмма ұңырғы өрене бет. Олыс доспұрыннақ, олыс істіген өренәтчілер аны интернетінен кепсетер болуқ бұд, дейлер орыннақ. Сатурыннан бұ кәккелі олыр саста жынныр, интернеті қайдақ туғанарға, онына мобильнес парфонға өренәлері бұланынадыр. Мария Кабелянович, Ислам Борисов, Сақи Телевенеті, Сунтар.